Nyob zoo na, hnub no kuv thiab kuv tus tub wb tuaj yuav mus yuav dej haus na, tuaj mus yuav tom Tiger Boba na, poom no yog lawv poom coconut dragon fruit na, ok. Sim saib qab li cas na. Wanna try? Yes. Try it. How was it? Boba. How was it? Boba. You got boba? Yeah. Boba, jump out. Uh-oh, one more time. How was it? It's very good? Yeah. Okay, xin bill. Go xin bill. Xin bill na. Xin bill rau wb yuav mus na. Hnub no nyob tsis ua tsis cas, kuv thiab kuv tus tub wb tuaj mus laij yuav dej haus na. Nws tias nyob tsev xwb ces laj laj nyob na, ces coj nws wb tuaj mus laij ua si na.